að segja frá. Því hann ofta er stund að lesa og snakku í. Og ég færi að segja hjartalega til okkur við bóðsina, eins og gitti og angripp og æstinu lám og út um útlum, hjartalega til okkur og þið eru stóru dýr. Lúfi er ekki þær dýjar og lífa, menn þær dýjar skulu minnast, því hún ofta segja frúri. Og vonandi verið þessum merkistýjur er góður og minnulíð dýjur, þú tykir hengnislega að setja vera réttigum, eller réttar sagt, setja vera til okkur öll að ganga eftir. Þið eru stóru dýr í dag, ikke bare for sjálfarfrøyna, men eisne fyrir bókmøttur af fyrirskun. Bókjun er fyrst af sunnum slega af fyrirskun, og það haldi ég størst i sjálfan sér. Að hefa yrkis bókmøttur af fyrirskun er eit treyt fyrir að menna okkur yrkis mál. Það haldi ég stig vorin inn í om. Selja er enn ökje som sögja er mutt som yrkje. Og til enn også undarlott, því menneska veran hefur alltid verið bæði líkam og sval, men som ikkis ökje hefur salafröjum, akkar som sykja tríum, ikkje en strykva sue som lakna vissnitten annars. Og til er eftir að sija andre skildnaurar mellom likam og sval er komum, men til er bør til að sija at akkar hefsin skildnaurar mellom sykju og soma innan helseverkje ikkje alltid hefur verið til fremman fyrir sjukligarna. Og hver er en held, en menneska liv sosialt vera, som rúma bæði likam, anda og sval, og i sunn og skinn som hun blir sier. Du er nødt år og nødt heite er som ser av kærkommen av hesten øyne. Og kanskje er som ser for folk som er i oppbygging, for de årene lærer man sammen vi nesten en. Men annars er det sjølvende viktig for de ut som fåast vi mennesker. Hette har vi sjølv til dømes omkade lest, du gjør i oppbyggen utenlands, så det er godt at man fer fra lærere tilfærd som man kan ogna seg. Det er et e-mal i utlom helsepolitikket hava jambjås rettender til helsetjenester til okra folk. Det merker eisne at noen mye vuss skulle arbeida via jamsetta sola helsena vi lika bli helsena. Og det gjør det går, og det byrjar orkliga mun. Og er det stårare menning, og stigmatisering og tabu er det om ikke helt, så nere og brått. Men da man vel hoksanna og kaosanna i vågtjene. Tanken om at flyta kosen mot det trivnaje og utlom tog som gjør løyve versta liva, som gjør mening og menning. Kosen fra man undan hun vil skjere nok at man leitar etter orsakon. Orsakon til at vi alltid ikke gjelder. Til at vi ikke vil sju, vi blir ikke truvast, vi blir ikke mennast, og så fra vei oss. Og i verleggen hun vil leita noen etter utlom tog som vi tror på, og som er i forengar for gode løyven og orsakon til vanlige løyvskosk. Hette venta hundi i hese bókjene, tutt han menna at det salafrøy legger detta just til öðvita. Hugsan er að finna fram til það som mennur, það som gjöfur lúskoske, það som fremur trivna og så fram veginn. Hér hús hann er mann sér umhverja resursur og við hefa, og hvað þetta er som gjör að við hefa það gott. Hesa hugsan hef ég verið hútíkjene á því mongbar, og lukas við hann ég les Viktor Frank, som just þau skrifu um hetta, Það er hann lustu jötanar sem hundu verið í tunningarlefi og hófast þegar ómenneskjallega höru langni menna ég að fúa gott lúf að það ná. Spurningur verður hún stafar til að menneskjur hófast svo stóra málgótt menna á lúfi, hún stafar til og hverða verð sem eitkjent í þessu fólk. Það var með til annað til að föla að tyngja á mæning, að hafa hana kjensli að höra til, að kjenna að mann hefur möguleg að handla, og að mann er partur af enn stúru samanhængi og svo frá veginn. Allt grunnleggjandi kjenslur fyrir okkar trúnægi, lúskoske og existensi. Svalarfröði vittjir mellum annað sjálfa tilverina og hvúsi okkur mennast, reagera, hvúsi okkur mennina sambótt við öllu fólk og svo frá veginn. Þetta vittjir mennandi svalarfröðin æsli, menn við tói fókusi að lætandi verið eftir tói som fyrir að góa fram. Og þetta hefur okkur brúk fyrir, Þú ert ég just við lætan eftir resursum sem fyrir einstökum að potensiálega til menning líka. Og þú ert ég sem hún skulle að brúka. Það ber alltid til að seta vísindalíu og aðstöðinlíu kósunar og móttir fyrir nörðum og umrúa hvað er best. Men það hjálpar ekki nær törvilega það með fólkum sem hún skal hjálpa. Og hvað skulle þú reisum gera það? Ég yfirst ekki við að eins og við næstan öllum öru lúsins viðinskiptum, svo líka sannleikjum, hvis nægæti svo,
uppstående mitt og middel og ut sjónar mín. Vi skulle okkur eisini hava ymiskar áskoðanir til umrúi som okkur ikkje vera for snæringsrikt som mennesker. Det ikkje hvordan man hærdi, men hvordan man hærdi. Það segi ein av mun lærar og sjúkrarøtt altu. Og til enn akkur umtja, hetta vera eisini sagt að vera eitt grunn sjónarvi út mennandi sálarfrøyni. Men det av vægt að segja að mennandi sálarfrøyni berði til að. Det så nok meira og så nok andra að segja. Og det bókina gott dømi om. Så då måste vi ha hotisjene av samanhengsjene med håndskrift og lesekurleika. Kanskje at du gjør det som du har arbeidt ved rusle og mål og lesing selv. Så det vi vært nok så hotisjene og eisne nok på at han gav og dømi om som jo i bókina som viser akkurat hva heter gong ut på. Men lukka mykje fra dere velja, så må dere eisne tåra av å åpne vi åpne bort og vi åpne sjølve, og man lukker ikke alltid så lett. Og læra til at avbjongar koma ved noen, og at avbjongar til at løysa. Læra til førleggene handla og at vende sine ressurser og at gjøre dem noen noen andre. Som kunne vende dem til sjølgjørt som mennesker. Og her kan den vendende salen for å være godt an på. Tøy at hun samstund hos eisene kan lære og kunne gjøre om takksemme, og at hun er gledest om det som er godt. Og hette er ikke nærmere målsetninger til å tåle å være kritisk. For jeg tenker ikke at de hanker eisen sammen. Det er måten man er kritisk på, og at man kan være konstruktiv og som er avgjørende. Så jeg får takke deg for det, dette står og utkastet til åpne ut, men den kjentesmessige det, jo vet hun er holdbart og klart å gå frem til det. Takk.